Сычуан Чӑваш Ен проект пирки республикӑра темиҫе ҫул калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ инвестор килнине, хальччен усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнине ырлаҫҫӗ. Теприсен шучӗпе вара ҫӗре ют ҫӗршыв инвесторне тара памалла мар. Ҫак хирӗҫтӑрӑва пӑрачкавсем уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Сычуан Чӑваш Ен проект иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать унта. Сычуан Чӑваш Ен проекта Китай провинцийӗнчи чукун ҫул инвестици корпорацийӗ пурнӑҫлать. Пӑрачкав районӗнче вӗсем 5 гектар ҫӗр арендӑна илнӗ. 25 ҫул нимӗн те туса илмен лаптӑкӑн 4 гектарӗ ҫинче тыр-пул акнӑ. Ӗҫне нумай тунӑ, мӗншӗн тесен нумай ҫӗр участоксем вӑрманпа ӳссе ларнӑ. Ҫавӑнпа та вӑрмансене кӑларса, ҫӗнӗрен акса пӗрремӗш ҫулта, конечно, питӗ, ну, пысӑк тупӑш илеймаҫҫӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ют ҫӗршыв инвесторӗ пирӗн ҫӗрпе перекетлӗ усӑ курмӗ теҫҫӗ. Анчах ҫакна кунта хирӗҫлеме хатӗр. Предприяти агрономӗ Пӑрачкав ҫынниех, опытлӑ специалист. Ҫӗре кӑпкалатма тата йывӑҫ-тӗмрен тасатма Китайран килнӗ инвестор 300 миллион тенкӗ тӑкакланине палӑртать вӑл. Ҫак ӗҫсем Пӑрачкавсен куҫ умӗнче пулса иртеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем те ҫак тӑрӑхра пурӑнакансемех. Ҫак проекта ҫынсем лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен налогсем килеҫҫӗ района, ҫынсем валли ӗҫ пур. Китай ҫыннисене ӗҫлеме илсе килеҫҫӗ тенине те хирӗҫлеҫҫӗ кунта. Саккунпа ку е вӑл специалиста илсе килес тесен пирӗн патра ун пекки ҫуккине ҫирӗплетмелле. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫе вырнаҫнисем проекта ырлаҫҫӗ ҫеҫ. Тинех ӗҫ шыраса Шупашкара, Мускава ҫӳремелле мар. Ку проект пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Инвестор кунта ферма та хута яма палӑртать. 10,000 сӑвакан ӗне валли ку вӑл питӗ пысӑк объем. Пирӗн Чӑваш Республикинче ун пек фермӑсем ҫук. Но лайӑх ӗҫлесен, эп шутлап, вӗсен ӑна тума май пур. Кирек мӗнле ферма тунӑ чухне те санитари нормисене пӑхӑнмалла. Ӑна кам хута яни пӗлтерӗшлӗ мар. Тӗрӗслев органӗсем те пурне те пӗр пек йӗркепе хаклаҫҫӗ. Китай инвесторӗ вара мӗн пур оборудование тата выльӑха Европӑран кӳрсе килме палӑртать. Кунта кӑларакан продукци экспорта яма та юрӑхлӑ пулмалла. Эппин, пахалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухӗ. Ӑна туллин ӗҫлеттерсе ярсан вара Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Улатӑр районӗсенчи паян сухаланман мӗн пур ҫӗре акма май килӗ. Ун чухне ҫак районсенчи халӑх йышӗ хальхи пек чакмӗ. Ҫамрӑксем тӑван ялтах ӗҫ тупма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Ритков.